Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ shaˉ ve awˬ moˍ le. Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ shaˉ ve hehˆ paˍ miˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ la ve le. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ ve kaꞈ ngaˬ teˇ ca leh awˬ hk'e ngaˬ yaˇ leh awˬ hk'e Australia mvuhˇmiˬ ve saˍ laꞈ beˬ yaˍ miˬ teˇ ca leh awˬ hk'e ngaˬ hui liˇ sawˉ le, paˍ htaˇ liˇ sawˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui chaw paˍ liˇ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve Laˇ huˍ yaˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ yawˇ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh haꞈ yuˬ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, chi hkui ngaˬ awˬ ha awˬ tcuhˇ ceh htawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Chaw a mvuhˬ caˇ peuˬ caˇ tuˬ teˇ geh caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Ngaˬ hui gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui vuiˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paˍ liˇ hk'aˆ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Paˍ liˇ hk'aˆ lo teˇ hkui kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Saˍ laꞈ maˇ teˇ g'uiˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui hehˆ paˍ miˬ hpawˇ le, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ le, laiˉ hk'aˆ laˬ ve, yawˇ laiˉ hk'aˆ laˬ ve mehˍ le, laiˉ hk'aˆ te laiˉ จังหวัด ve laˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Nyi ma hk'aw chaweh cawˇ jaˇ mi, guiˇ laˇ mehˍ, guiˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ laˬ ve law k'o k'o hk'e nawˬ hk'e htehˇ mvuhˇmiˬ ve leh mawˇ, awˬ taˇ liˇ yaˇ ve kawˇ chi k'o hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e choˬ kaꞈ yiˉ shi ve kaꞈ laˬ, yiˉ shi suhˉ ve kaꞈ laˬ, hpfuhˇ suhˉ ve kaꞈ laˬ, hpfuhˇ suhˉ ve law k'o k'o hk'e meuˇ ngaˬ hui laˇ piˇ ve le. กดไลค์ กดแชร์ te tuˬ taˇ leuˉ piˇ mehˍ le. Awˬ hk'e yawˇ hui teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, maꞈ teˇ kaˆ suh ve piˇ ve ceˇ, mehˆ kaˆ suh piˇ ve, caˇ leh piˇ tuˬ yoˬ le. Chi laiˉ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve paˍ liˇ hk'aˆ yoˬ le, paˍ liˇ hk'aˆ. Paˍ liˇ hk'aˆ lo chehˇ a ve, chi teˇ hkui awˬ hk'e le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ mehˍ le, Facebook, YouTube hpawˇ lo le hk'e k'o g'a kaˇ g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo g'a kaˇ daꞈ tuˬ ve, Ceˇ mehˍ lo laˬ ve g'a mawˬ daꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ law le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ law. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ law ngaˬ hui Laˇ huˍ ma le. Paˍ liˇ hk'aˆ oˬ le. Paˍ liˇ hk'aˆ k'oˆ ve mehˍ le, shehˍ k'o paˍ liˇ chaw le, Laˇ chaˇ miˬ haꞈ le, Laˇ chaˇ miˬ lo le, paˍ liˇ hk'aˆ oˬ ve. Chi ve awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ ve mehˍ le, chaw kaˬ lo pawehˇ cawˬ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ kaˍ nu lo laˬ taˍ ve awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ ve k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ leh awˬ hk'e, teˇ kaˆ tsuhˇ piˇ ve pawehˇ te tuˬ yoˬ le. Peuˬ k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ geh le. Ngaˬ hui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ teˇ htawˇ suhˍ te laˇ chehˇ ve le. Internet a tcuhˉ g'a taˍ leh, แบตเตอรี่ vaˇ ve law le teˇ naˍ riˍ. แม่ไปไหน ไม่รู้ หาแม่เธออยู่อะ 你拍。 巴掌那不钱吗？巴掌那不钱了吗？ 哎，那呀。 钱呢？巴掌呢？ 你挑点，你挑。Ngaˬ hui nawˬ ve laꞈ sheh ka suhˉ ve, laꞈ sheh ka suhˉ ve nawˬ yaˇ te. แม่บอกให้รีบขึ้นไปถ่ายข้างบนเร็วๆ ไปเร็วๆ ไป 走吧，放你开空了呀。走吧，走吧，走吧，走吧，走吧，走不了，干嘛？哎，走吧，走吧。 Aˉ hk'aw aˉ loꞈ nyi te ve g'a tcuh le. Lo ma tuˬ yoˬ. Teˇ, Chi teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma chehˇ a ve le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ le. Laˇ chaw chehˇ a ve yoˬ le. Laˇ chaw le, pa liˇ hk'aˆ k'oˆ ve. Pa liˇ hk'aˆ le. Chaw teˇ hk'aˇ pa liˇ hk'aˆ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ huiˉ ma chehˇ a ve chaw Laˇ huˍ pawehˇ te kuiˬ ceˇ. Laˇ huˍ ve pawehˇ te kuiˬ, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ kuiˬ. Chi teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ le. Pa liˇ hk'aˆ chi chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve hk'aˆ lawˬ le. Ngaˇ ha g'oꞈ cawˬ ve ceˇ le yehˬ le, ngaˇ ha yehˬ. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti awˬ tcuhˆ peuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ Laˇ huˍ hpehꞈ laˬ ve awˬ lawn le ngaˬ hui ca nyi ca na gaˇ law k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ pa liˇ hk'aˆ k'oˆ ve teˇ kaꞈ g'a laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ chi Laˇ huˍ pawehˇ te kuiˬ awˬ ti ceˇ saˍ ca kaˇ bon. Nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te ve lawˬ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, Australia saˍ peˍ yaˬ miˬ kaꞈ le hk'e ngaˬ hui chaw hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ ve law k'o hk'e meuˇ laiˉ awˬ ve hawˇ kaꞈ laˬ k'o hk'e, k'oˆ hawˇ Laˇ chaw awˬ hpawˇ taˆ la ve chaw teˇ moˍ kaꞈ le, suhˍ sawˉ pa na awˬ ve kaꞈ taˆ la ve yoˬ le. Laiˉ moˍ hk'e k'o laiˉ kaꞈ ve laˬ ve law le. Kaˇ bon chaw gaˬ la ve chaw บรรยากาศ daꞈ jaˇ le. Mvuhˇ haw hpuiˇ te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chaw awˬ g'aˇ g'a jaˇ le nyi ma. Awˬ hk'aw lo caˇ peuˬ dawˬ peuˬ hk'aw lo g'a jehˇ peuˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ puiˉ chaw kaꞈ pawehˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw cha hpawˇ ve pa liˇ hk'aˆ ve yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e chi teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ceˇ ha le, a moˍ k'awꞈ laiˉ suhˍ maˍ laˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.